Diyos makainaan daw po sa Indugabos. Iayon ta po sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Thanksgiving offered by the following: Bunyag family, Arcilla family, Grijalvo family, Norma San Buenaventura, Nitz Abio and family, Mercy Capistrano and family, birthday blessings of Tita Timbangan offered by Fe Bagadyong. Special intentions: complete healing of Arnaldo Bunyag, Cindy Bunyag, and Maria Faydona Rodriguez. For safe and good health of Viel Maria and Jerome Rodriguez, Arnaldo II, Carmen Bunyag, and Arnold Corby Bunyag, offered by Sis Benang Bunyag. For safety and good health of Rosalia Asense, Juliet Navarro, Janet Villafuerte, offered by Villafuerte family. Complete healing of Ramon Rabenitas, offered by Nitz Abio. Complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Sis Salve Cabral and Sis Te. For the eternal repose of the following souls: for the souls of Jaime, Rodolfo, Norberto, Teodoro, and for all souls in purgatory, offered by Melba Grijalvo and family. For the soul of Magdalena, offered by Sis Mercy Capistrano. For all the souls of the departed members of CRC and LLFCC. Ngunyan po ang ikalimang Domingo nin Kwaresma. Ang tema: ang Diyos paalawan. Totoo man ang God na kaipuhan ng tao na magtrabaho para sa saiyang karahayan. Ang mga magurang, mga aki, kaipuhan na maghingoa, tanganing mapakarhay ang sa indang buhay asin pamilya. Ini minapahayag sana kan katotoohan na kaipuhan niya itong maghiro para sa satong mga sadiri. Alagad kaipuhan niya to ang pagtabang kan mahal na Diyos. Siya ang satong paalawan. Kun kaya, sa panahon ng Kwaresma, magdulok kita sa kagurangnan na dai mapabaya sa tuya. Ang satuyang misa ngunyan, pamamayuhan ni Reverend Father Ryan Fenis, Parish Priest kan St. John of the Cross, Agdangan, Baaw. Matindog po kita sa pagpuon.
asin sa kuyang buhay. Nuwarin ko daw marinig ang Diyos na iyon sa pagbuhay. Siring sa usan na napupuan sa mga tuwing Sa ngaran ka nama, asingkan aki, asingkan Spirito Santo, Amen. an grasya, asin an katulungan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asing kay Kristong kagurangnan, mapasa indugabos. Asin sa imong espiritu. Siring man po, idulot niya to an sa tuyang mga personal na intensyon sa mahal na Dios sa misa ngarian. Mga tugang akontan sa tong makasaalan, tangali magkaligo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nadagasala kanin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadsi ako kay Santa Maria Dali na Virgen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, nakipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong makasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Mamibi kita. Ama, tabay kami makaarog kay Kristo na sa imong aki. Namutan niya ang kinaban, asin nagadan hulikan sa mong kasalan. Panoa kami kan sa iyang pagkamuot, ang diklom nin pagtios, masanglian lugod kan liwanag asin kamurawayan, din pagkabuhay liwat. Iniiwaras mo sa mo sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Bagong nga ngalasan ang ipinahiling nin mahal na Diyos. Danay ang sa iyang pag-ataman sa banwaan na sa iyang pinili. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Siring kaini ang sinabi ning kagurangnan na naggibo nindalan sa dagat. Aagihan ning masulugon na mga tubig. Karo asin kalayo, ibinugtak niya sa daga, asin man mapangyaring hukbo, na napukan asin daina mabangon giraray. Naparong siring sa mitsa, ang nakaagi, daina kaipuhan na girumdumon. Ang ginibo kaito, daina kaipuhan na pag-isipon. Uya, bagong bagay, ang sakuyang ginigibo. Ngunyan, minapahiling, dainindo nahihiling, totoo, ako magibo nindalan sa kadlagan. Mga tinampo sa lantad, mga mabangis na hayop, mga ganid na ayam, asin mga gamgam, magalang sako. Huli ta ako mataoning tubig sa kadlagan, mga salog sa lantad. Papainumon ko ang sakong piniling banwaan,
an banwaan na ginibo para sako maguumaw sa sako. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Dakulang bagay ginibo sa to nin kagurangnan, pano kita nin kaugmahan. Dakulang bagay ginibo sa to nin kagurangnan, pano kita nin kaugmahan. Kang angsyon ilinigtas nin kagurangnan, may mga ilinigtas hali sa kauripnan. Garo sarong pangaturugan, may mga ngisi sa satong mga nguso, may mga awit sa satong mga dila. Dakulang bagay ginibo sa to nin kagurangnan, pano kita nin kaugmahan. Mga pagano nagsabi, anong mga ngangalasan ang ginibo ning kagurangnan para sa inda? Mga ngangalasan, ginibo sa to nin kagurangnan. Kita, tunay na pano nin kaugmahan. Dakulang bagay ginibo sa to nin kagurangnan, pano kita nin kaugmahan. Kagurangnan, ligtasan kami sa kauripnan, siring sa mga burabod, sa alang na daga, ang mga minasabuag sa luha, maawit mantang minaani sa ugma. Dakulang bagay ginibo sa to nin kagurangnan, pano kita nin kaugmahan. Sinda maluwas, pano ni mga luha, daraan banhi na isa sa buwag. Sinda mabalik, pano ni mga awit, daraan sa indang mga upong. Dakulang bagay ginibo sa to nin kagurangnan, pano kita nin kaugmahan. An pagkamidbid ki Jesus, dapat na magdara sa satuya, sa makusog na pagmaot, na maginarog sa saiya. Ini mahihimo kung isisikwal niya to ang pagmaot sa mga kinabanon asin maraot na bagay. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos. Ang gabos na bagay, pinaguhuna kong daing pakinabang. Tangani isa nang mamibid ko si Kristo Jesus na sa kuyang kagurangnan. Huli sa iya, sa kuyang inaako na daing pakilaban ang gabos na bagay, asin sa kuya man na ibinibilang na basura ang gabos na bagay, tangani sa nang makamtan ko si Kristo, asin ako mapa sa iya. Dai ko na hinhanap ang katanusan sa bagsik kan satuyang sa diring paghinguwa. Katanusan nagikan sa tugon. An sa kong katanusan gikan sa pagtubod ki Kristo. Katanusan nagikan sa Dios asin minasarig sa pagtubod. Di akong ibang minamaot kundi na mamidbid ko si Kristo asin ang bagsik kan sa iyang pagkabuhay liwat. Siring man, buot kong mapasakuya ang sa iyang mga tinios, tanganing makaarog ako sa iyang kagadanan. Sa siring na paagi, linalaom ko na sa kuyang makamtan ang pagkabuhay liwat sa mga gadan. Bako ta na nakamtan ko na ang katanusan o naabot ko na. Ako nagdadalagan pa, tanganing sa kuyang masadirihan ang premyo. Siring na ako nasadirihan ni Kristo Jesus. Mga tugang, ako dae naguhuna na naabot ko na ang katapusan. Ang masasabi ko, iyon na liniligawan ko na ang nakaagi, asin hinihingo akong makamtan ang maabot. Ako, nagdadalagan pasiring sa katapusan, tanganing makamtan ko ang premyo na pinag-apudan sa ko ng Diyos. Buhay sa itaas diyan kay Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan.
Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Adoramus Domine, resurrectionem Tuam, laudamus Domine. Cem tuam adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine. Laudamus et glorificamus resurrectionem tuam, laudamus Domine. Crucem tuam adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa, kan banal na ebanghelyo, susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagduman sa bukid nin mga olivo. Pagkaagang amay, si Jesus nagpasimbahan giraray. Yaon duman ang bilog na banwaan. Nagtukaw siya asin nagtukdo. Ang mga eskribas asin fariseyos nagdaranin sarong babae na nadakop na nakikidurog sa bakong agom. Ibinugtak sa tahaw. Dangan naghapot kay Jesus, Maestro, ang babaeng ininadakop na nakikidurog sa bakong agom. Ang tugon ni Moises nagbubuot na ini gapoon. Ano an masasabi mo? Inihinapot ninda sa pagtukso sa iya. Si Jesus duminuko asin nagpoon pagguhit kan sa iyang muro sa daga. Giraray naghapot sinda sa iya, si Jesus nagtanos asin nagsabi, ang si isay man sa Indo na daing kasalan, iyo an enot na gumapo sa iya. Giraray duminuko si Jesus asin padagos ang pagsurat sa daga. Pagkadangog kaini, saro-saro na nagharali, puon sa pinakagurang. Siya sa naan nawalat, asin ang babae na sa atubang niya. Nagtanos asin naghapot sa babae, babae, hain na sinda, daini naghatol sa imo. Si Jesus nagsabi, dai takaman huhukuman, hahatulan, magpuli ka na, asin dai ka na magkasala liwat. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Mga namumutan ko mga tugang kay Jesucristo, ang mga eskribas asin fariseyos, igwa po nin dinara mismo sa atubang kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, mantang yaon po siya duman sa simbahan. Asin ano po mga tugang ang dinara kan mga eskribas asin fariseyos sa atubang kan sa tuyang kagurangnan? Ang dinara po sarong babae. Alagad ang babaeng ini nadakop, caught in the act, nadakop na nakikidurog sa bako niyang agom. Buot sabihon, ang babaeng ini nadakop nakakomiter nin adultery, pagsambay, pakikidurog sa bako niyang agom. Enot po mga tugang, buot ko kamong hapoton. Ano po ang adultery o pagpakikidurog sa bakong agom? Ano po yan? Ginigibo privately o publicly? Siyempre, privately. Alangan man po na nakikidurog ka, tapos ipapaara mo pa po sa publiko o sa kadakol na mga tao. Siyempre, nagigibo ka ng kalukuhan,
habo mong ipaaram sa iba. Kaya privately, di ba po? Digdi po mga tugang, pwede na kitang makagono ning sarong mensahe. Ano po ang mensahe mga tugang? Dai po kita manirip. Papaano na araman kan mga eskriba asin fariseyo na ang babae nakikidurog sa bako niyang agom kung dai po sinda nanirip. Buot sabihon mga tugang, talagang sinusunod-sunod ninda ang babae. Asin talagang dadako po ninda na may gigibuhon na kasalan o karatanan babae. Kaya iyo iyan mga tugang anenot na mensahe. Iwasan niya to na manirip kita. O kaya iwasan niya to mga tugang an maghanap kita nin karatan, pagkakasala, o kakundian, o kaya kaluyahan kan sa tuyang mga kapwa. Taano po mga tugang remember, gabos po kita may kakundian. Gabos po kita may mga karatan na naginibo. Gabos po kita makasalan. Kaya iwasan niya to na magparahanap kita ng kaluyahan sa iba. Tapag may naaraman po baga kita mga tugang, kadaklan na beses, actually dawa naaraman niya to, mayo man kitang naitatabang, tanganing magbago po ang sa tuyang kapwa. Nahuhulog-lugod kita sa pagtitsismis, di ba? Nahuhulog-lugod kita sa panlilibak sa tuyang kapwa. Nahuhulog-lugod kita sa pag-iisip nin maraot sa tuyang kapwa. Pero ang katotohan, mayo man talaga kitang naitatabang, tanganing magbago ang sa tuyang mga kapwa na may kaluyahan o nakagibo nin pagkakasala. Iyan ang enot na mensahe mga tugang. Ipadagos niya to mga tugang. Sabi po kan mga eskriba asin fariseyo, ang babaeng ini nadakop na nakikidurog sa bako niyang agom. Asin susog ngaya sa tugon ni Moises, ang babae na nadakop na nakikidurog sa bako niyang agom, kaipuhan na gapoon. Pero tandaan niya to mga tugang, na ang sinasabi digding gapoon, bako sa na po yan sarong gapo na igagapo mo duman sa babae na nadakop na nakikidurog sa bako niyang agom. Ang buot sabihon ka iyan, ang mga Hudiyo, mapurot sindanin kanya-kanyang gapo, asin gagapoon nindaan babae, sagkod na magadanan babae. Bako yan simple sa ng paggapo, kundi gagapoon nindaan babae, sagkod na magadan. Kaya hinapot ninda ang satuyang kagurangnan. Actually, ang paghapot kan mga eskriba asin fariseyo sa paaginin pagtukso sa satuyang kagurangnan. Bako tanganing mahulog sa pagkakasala ang satuyang kagurangnan, ang sinasabi digding pagtukso, buot nindang subukon ang satuyang kagurangnan. Ano daw ang sasabihon ni Jesus? Ano daw ang paninindugan ni Jesus? Pag nagsabi si Jesus na, totoo, kaipuhan na ang babae na nadakop na nakikidurog sa bako niyang agom, kaipuhan gapoon, sagkod na magadan. Baka magsabi naman sinda, mayo man lamang ngayang herak, ang maestrong ini, ang kagurangnan na ini. Nagtutukdo ngaya siya nin pagkamuot sa kapwa, pagkaherak, pero gusto niyang gapuon sagkod magadan ang babaeng ini. Pag nagsabi man po ang satuyang kagurangnan, ay dainin do paggapuon, maherak man kamo sa iya, di ba? Baka magsabi naman sinda, si Jesus, bakong makinuyog-kuyog sa tugon ni Moises. Kaya ano ang ginibukan sa tuyang kagurangnan? Ang ginibo niya po, nagduko, asin nagpuon po siyang magsurat sa daga. Asin hinapot giraray siya kan mga eskriba asin fariseyo. Sa ikaduwang beses, nagduko, asin nagsurat sa dagaan sa tuyang kagurangnan. Ang sabi po mga tugang kan, mga biblical scholars, ano ang isinurat kan ni Jesus duman sa daga? Ang isinurat da ni Jesus,
iyo ang mga pagkakasala kan mga eskriba asin fariseyo. Diba? Asin si Jesus nagtaram, an si Simon sa Indo, na dai nagkasala, iyo an enot na gumapo sa babae. An hapot, may naggapo sa babae, mayo nin naggapo sa babae. Actually, saro-saro po sindang nagharali. Puon sa pinakagurang, taano po, gabos po sinda para kasala. Kaya ang sabi ni Jesus duman sa babae, babae, igwaning naghatol sa imo, ang simbag kan babae, mayo po kagurangnan. Ang sabi ni Jesus, daita ka man hahatulan, magpulik ka na, puon ngunyan, dai ka na magkasala liwat. Kaya ang ikaduwang mensahe mga tugang sa satuya, iyo po ini. Kung ang mga tao madaling maghatol sa sarong tao na nagkasala o nakagibo ning karaktan, ang mahal na Diyos, dai po kita hinahatulan. Dawa ano paman ang satuyang naginibong pagkakasala. Ang importante sa mahal na Diyos, ang pag-ako niya to kan mga kasala na satuyang naginibo. Ang pagbangon kiraray niya to. Ang paglikay sa mga okasyon ng pagkakasala. Ang paglikay sa paggibo ng kasalan. Ang pagbabagong buhay. Iyan ang buot na ipaabot ni Jesus sa lambang saro sa satuya. Kaya kung ang tao madaling maghatol sa sarong parakasala, ang Diyos madali siyang maherap asin magpatawad sa sarong tao na handa na magbagong buhay. Bakong nahiling niya to mga tugang ang mga sadiri niya to digdi, taano po, gabus man po kita para kasala, di ba? Mayo po sa satuya digdian, dai nagkakasala, umayo ning kakundian, umayo ning kaluyahan sa buhay. Actually, igwa kita kan mga inaapod na skeletons in the closet, di ba? May mga tinatago-tago kita, may mga sikreto kita, na minsan dai aram kan iba, pero tandaan niya to, aram po yan kan mahal na Diyos. Dawa magsabi kita sa ibang mga tao, marahay akong tao, bako akong parakasala, pero aram kan mahal na Diyos, kung ano ang nasa laog, kan sa tuyang mga puso. Aram kan mahal na Diyos, na kita po gabos para kasala. Ang importante, ako niya to na nagkasala kita, di ba? Maglikay sa paggibo ng kasalan, magbagong buhay. Mag-ako kan pagpapatawad kan Diyos, sa laog kan sakramento nin pagkumpisal. Kaya ninhuli tayaon pa kita mga tugang sa panahon kan Kwaresma, nagaandam kita madali na poan Simana Santa ngunya na taon. Ang pinakamagayon na gibuhon niya to mga tugang iyo po ini. Ang pagbabalik loob niya to sa Dios sa paagikan sakramento nin pagkumpisal. Hinahalak na kita kan sa tuyang kagurangnan. Hinahalak kita na magbalik loob sa mahal na Diyos. Amen. Matindog po kita. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin inlubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay diwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, haliduman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Nadangugtaan tataramon kan Dios, tataramon na nagdudulot nin kaligtasan, buksan taan sa tuyang mga puso, asin mapakumbaba kitang magpamibi kay Kristo, sa tuyang paratubos, ang simbagta kagurangnan, dangugaan sa muyang pamibi.
Kagurangnan, dangugaan sa muyang pamibi. Ipamibi taan Santo Papa Francisco na siya tauan nin biyaya sa panahon na ini nin pamibi asin penitensya. Mabibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, dangugaan sa muyang pamibi. Ipamibi taan sa tuyang mga obispo asin mga padi na bilang mga ama sa kalag, tabangan ninda kita sa pag-utob kan mga gigibuhon sa laog kaining Kwaresma. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, dangugaan sa muyang pamibi. Ipamibi taan mga namamayonin banwaan, asin ang gabos na Kristiyano, na sa panahon na ininin pamibi, makaarog sinda ki Kristo sa pagsikwal asin pakilaban sa sugot. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, dangugaan sa muyang pamibi. Ipamibi taan gabos na mga nagihelang asin nagtitios, na makisumaro sinda sa mga pagtios ni Kristo, asin makamtan ang grasya nin pagsulsol para sa mga parakasala na matagasaan puso, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, dangugaan sa muyang pamibi. Ipamibi ta nakita gabos na uya digdi, makapagpenitensya sa dakulang kapakong babaan asin kaugmahan, tanganing makaandam para sa Pasko nin pagkabuhay liwat, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, dangugaan sa muyang pamibi. Banal na Ama, Diyos na makakamhan, kami nagpapakumbaba, hulita kami pano nin mga kaluyahan, asin mga kakulangan. Nangangas kaming dumulok sa imong pagkaherap, linigi kami kan sa muyang makasalan, inihinahagad may huli kay Kristo sa imong aki, sa muyang kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ko mga tugang tanan sako asin sa indong atang mako malugod kan Dios amang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Dios amang makakamhan an atang nasamong idinodolot makapara lugod kan sa mumakasalan sa bagsik kan sa mong pagtubod. Kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen.
An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Hitas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Tangani ikabalik sa mga aki mo, ang kalinigan nin mga isip, nagtalaan kanin biyayang panahon, na ang isip talingkas sa mga maraot na kamawotan, pakinabangan lindaan mga agisan ng bagay, tangaling magdayupot sa mga nagdadanay. Kaya kaibakan gabos na santos asin angeles, sarabay kami nag-oomaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanang gadan banal, borabod, ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namihibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Yesu Kristo. Kan siya na sa rugaring yang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Kainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya maning kalis. Asing giraray pagpasalamat sa imo. Tinao siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini paggibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagagan mo, kagurahan na ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo, iwan, itinapahayag. Sagkod na ikamagdato. Kaya kami nagurumdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikamaherak kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco,
asing kan sa mong obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siring man girom dumas sa imong at pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na miibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na inakan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Pedro Bautista, asin gabos na santos, nagaidto pa nakapagayagaya sa imo, magganigong magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asing kaiba niya, asing sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan manakaligtas na togon asing pinatuod kan Diyos no nakaugalian na ngas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa roldaw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkakasala sa muya, asin nari kami pagdarasugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherap, magindahit talingkas sa kasaalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami nagahalat kan maugmang paglawom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasaalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan. Ika na ubuhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuinungan kan kagurangnan, danay na mapasa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo, nin katuninungan. Peace be with you. Kordero kan Dios nagapara kan mga kasaalan kan kinakban kay raking kami. Kami
ang kordero kan Dios o nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Matindog po. Mamibi kita. Diyos amang makakamhan sa bagsikan atang naini, danay kaming makisumaro sa imong aki, dan hawak asindugo sa muyang inako, siyaan sa muyang kagurangnan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Pamibi para sa nasyonal asin lokal na eleksyon. Mamibigita tanganing nagdadangadang na eleksyon nasyonal asin lokal
tunay na magpahayag kang kabutan kan kagurangnan na nagigiya sa mga kaaabtan nin mga nasyon. An sa tong pag-arang kagurangnan hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing an konsensya danay na maginyatong pinakabatayan sa pagpili. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing an karahayan ning kagabsan danay na maginyatong nangungurog na katuyuhan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang dignidad din tao galangan sa gabos na panahon. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang pagkatakot sa Dios asin pagkamot sa paglingkod, maggiya sa mga nagmamaot nin pwesto sa gobyerno. Kagurangnan, hinanyuga kami. Ang mga kandidato maghimati sa tingog nin mga daing kusog, asin magkaigwanin puso para sa madukha, asin sa mga yaon sa laylayan kan sosyedad. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang mga pigkatiwalaan ning katungdan sa eleksyon, dali na magsurog, asin manindugan ang satuyang demokrasya. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang pagkasaro maggias sa tuyang nasyon sa dalan ning katuninungan, katanusan asing kauswagan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing kita bilang sarong banwa ning pagtubod magdara nin tunay na pagbabago sa tuyang nasyon. Kagurangnan, hinanyuga kami. Mamibi kita. Pastor nin mga kalag asin paraligtas nin mga nasyon, ang politika balaog mo sa mo, sarong pangapuda na maglingkod sa kapwa, asin magtalubo sa kabanalan. Ang tabayan mo ang samuyang politika, siring kan pagkiya mo sa mo. Ang pakisumaro niya mo sa politika, para sa mga botante, asin mga kandidato, magdaraning kaumawan sa mamumukton mong ngaran, asin magtabang sa mo sa pagtalubo sa kabanalan. Amen. El Divino Rostro, Kahirakan mo kami. San Pedro Bautista, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Tabangan mo kami. Matukaw muna po sa pagpasalamat asin sa mga anunsyo. Pasalamatan ta po ang satuyang celebrante ko niya na si Father Ryan Fenis. Ang satuya pong mas sponsor, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family. Ang akolito, ang nagbasa asin ministro laiko, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo. Pasalamatan taman po ang management kan PBN Broadcasting Network, asin Converge, sa padagos na pag-aire kan misanin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9 asin mahihinanyog sa OK FM. Madadalan man po ang misanin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang Misanin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-attender ng Santa Misa. Salamat po. Matindog na po para sa huring bendisyon. ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan asin pagkabanalon kan Dios ang sa indo mga kagamitan sa pagpamibi asin pagdebosyon. Bendisyonan asin patalubuon kan Dios ang sa indong pagtubod. Pagtubod kan mga kaakian, mga jóvenes, mga adulto, asin mga nakakamatuas sa tuya. Bendisyonan asin bulungon kan Dios ang mga tugang niyatong nagihelang. Magkaigwalugod sinaning kaumayan sa hawak man asin sa kalag. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama asin ang Aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos.
sa di